Dari India, boleh dilirik, boleh dibawa. Aduhai sayang, berbaju merah, bawa hadiah dan tahu. Gue jadi sedih. Bang, kabel lari kemana sih ini? Mati sama kabel nih. Ini kabel lari kemana sih? Dulu. Siapa? Hah? Laper di belakang gak ketemu nasi. Si Bahri PA ya? Itu ada sambelnya, Buyung. Waduh. Gocapan tuh. Waduh. Gocap, ngeluarnya biruan. Lumayan, Pak ya. Iya, benar. Buat naik ojek ya. Ya, salah. 2.000. Buat beli minyak kelapa juga kurang ini mah. Mana dia orangnya? Gue berkosa mati lu. Megelin. Nggak apa-apalah, namanya juga. Ya Allah, Pak. Aduh. Rumah orang kaya bisa nyetrum. Tuh. Dulu lu manggil gua apa barusan? Enggak somongan, nama gua Susi dipanggil Otong. Panggil Mesiung tuh. Apa bang? Apa bang? Aduh, Hongkong. Tanah anjing neng robek tuh. Bang. Untuk Teteh Dara, Abang Koko, sehat selalu ya. Sip. Coba, iya. Dari mana? Cabe. Pentil jatuh kemana pentil ini? Waduh. Bapak Dodo ngeliat pentil nggak, Pak? Ah? Pentil. Pentil. Pentil saya hilang sebelah nih. Pentil mede. Iya. Pentil saya bukan pentil mede. Ah? Pentil saya. Emang ada pentilnya? Yo nggak tahu ya. Kan itu mah bukan pentil. Habis? Pentol. Si Dodo mulutnya lemes ya. Dulu ah. Ini kabel lari kemana sih? Mati sama kabel malam ini gua nih. Nggak disangka kok kabel gurih juga ya. Dia lagi aja. Ini mau memperkosa saya di bawah mobil tanah ya. Iya bang, dibilang bukan bibir pantat saya digarot. Orang dibilang udah malah pindah ke tunggir. Jadi gua tendangin. Waduh, iya duitnya banyak. Dulu, gua topeng monyet. Lato-lato gua sampai ngeloneng-ngeloneng aja. Iya tuh, aduh, Bang Fahri. Waduh. Giginya ompong kebanyakan mentil subuh. Bapak goyang, Mbak. Coba. Bang Fahri. Asik. Jika mengharapkan kasihmu kembali, usah kau menanti yang telah terjadi. Oh nasibnya diri. Biarlah ku tanggung Namanya semua Bang Fahri ya? derita, derita jiwaku yang selalu tersiksa. Waduh. Tersiksa karena hati putus asa. Mengharta guna jika mengharapkan. Oh. Kayak burung tilil. Bener Bapak Dodo ya. Apa ngeke ya? Terima kasih ya Bang Fahri ya atas bunga surganya. Ngomong-ngomong nanti jablay-jablay kali bibir gue pedes amat sih. Balsem. Emang saya seneng perut. Beneran ini mah Masya Allah bibir sampai ke dalam-dalam perinya. Ah, ada ah. Bang Surya, nah ini araan gua. Dia lewat. Wah, anget nih cepet nih. Goceng. Dari siapa itu? Ano. Dari Bang siapa? Surya yang gelap no. Putih itu kan. Putih dari mana? Itu rokoknya. Orangnya? Orangnya? Hitam. Celeng. Iya si Surya yang palanya kaleng. Udah nggak ketolongan lagi ini mah. Mana besok masih main lagi lecekin sama gua. Mbak itu air apa bensin sih, Pak? Baunya begitu amat sih. Nah air nih. Udahlah nggak jadi minum dah, biarin kering-kering udahlah. Nah, dulu ya mau ngomong ya. Rapi ya, kompak ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum Bang. Pada sehat, emang saya minta amal, maafin. Pada sehat semua Pak. Dia sakit mah nggak nonton lenong ya kali, pada kerebong kali ya. Udah kenal sama Neng. Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Shara. Apaan tuh? Nuh, yang kenyang mah di belakang, ini mah lapar tetep yang di depan mah. Siapa yang mesen? Itu tukang mie, kumisnya apa lintah kebos itu? Gede amat. Udah. Dandan dari jam 7, Pok. Jam segini baru dikeluarin bareng sama kuntilanak. Tapi nggak ngapa-ngapa sih. Yang mirip. Bapak Dodok kenapa lihat saya nafsu amat? Nafsu pengen ngegebugin. Dia pikir mah ini belahan payudara kali mah, matanya ngeliat saya nggak ada putihnya, hitam semua. Asik. Tuh Bapak Dodok kantong plastik, ada malu. Orang kantong plastik ketipu nih. Udah ah. Malam ini saya kerja di Juragan Marjuki kok. Orangnya kaya seantero. Tapi pelit nauzubillah min dzalik Bapak Dodok. Bayangin, pembantu punya celana anjing satu-satu yang nggak mau dibeliin, mana robek pisan. Baju nih kalau nggak ngejahit sarung tenda nggak punya baju kerja di sini saya. Kebangetan majikan saya mah. Jadi buka rahasia dah sama orang sini. Udah daripada pusing mendingan saya hiburan kali kok ya. Selama majikan saya belum bangun dari tidurnya kali ya. Mbak. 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 Minta lagu, Mbak. Tuh jatuh tuh. Mana iya ya Rin. Orang sini belum pada ngerogoh tuh. Hah? Abang-abang nafsu lihat saya. Ini ntar ya di sono Bang ya. Ngomong-ngomong utang cengkol belum bayar tuh. Tarik Bang. Hidup dipui bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup dipui pikiran bingung, apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita harus bangun. Pangeran Bintang, jangan lupa nyarap nasi jagung. Hidup dibui pikiran bingung, apa daya badanku terkurung. Hoba! Nia Putri Betawi, BKLW bersatu. Hidup dibui bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Pangeran Bintang, hidup dibui pikiran bingung, apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita. Terima kasih Bapak. Nasinya jagung, hidup dibui pikiran bingung, badanku terkurung. Hoba! Lagu ini hidup gue menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Apalagi penjara Tangerang, masuk gemuk pulang tinggal tulang. Karena kerja cara paksa, orang muda turun ke sawah. Gimana Bang? Lenyoh suara saya ya. Dok. Iya. Si Unang kerja di rumah gua, Romana girang jasa, Dok. Siapa? Namanya Si Unang. Si Unang. Majikan saya manggil saya semaunya si Unang. Si Otong. Otong. Ya ilah siapa lagi itu? Lu kerja di rumah gua, lu lihat tuh. Pada balak begini kenapa lu nggak sapuin, Tong? Mana pada balak, kutuan? Nah itu. Hah? Coba kalau kinjak mau ngecrot ke muka gua. Coba kalau ke muka tuan, kalau ke muka saya? Coba tolong dibuangin nih. Apanya? Itu yang pada balak begitu buangin. Yang mana? Yang mana tuan? Lu makin lama makin ngelunjak lu sama Ya, gua, Tong. maaf tuan. Maaf. Lah iya buangin. Ngelawan jasa, Dok, sama majikan, Dok. Iya emang tuh pembantu, waduh. Lu kagak tahu. Kagak. Emang apa? Lah bini gua lagi gede perut. Lagi bunting hamil. Lah iya, ini udah bulannya nih. Tong. Ngomong-ngomong kalau bunting hamil anak apa bulan sih? Yeah. Coba pikir sendiri. Harusnya mau berapa anak ya, bukan berapa bulan bu ya. Siapa yang Lagi uring-uringan, panas dingin. Ah. Ibu. Lah iya. Lagi ngerasain perut. Udah bulannya coba. Waduh, udah tinggal Mama? hitung hari kayaknya nih. Ma. Waduh. Tuh, ibu lagi meringis saya tuan. Gua kasihan, udah gede perut, ah, udah Iya. bulannya pula. Tuan sih bukan buntingin saya, kenapa buntingin bininya sih? Awak lu kering. Bukan sih suntik KB ini. Waduh. Ini sombok mana lagi ini? Ngomong-ngomong nama gua banyak amat sih. Otong Susi. Udah lagi istirahat Susi. Iya Bu, Dibawa-bawa maaf Bu. Lu lihat nih. Kan ini udah bulannya nih. Bunting kebo kayaknya nih ya. Lu ngomong bunting kebonya jangan ke gua Susi. Enggak, kalau gede begini ngomong-ngomong bunting kebo tuan. Nih dulu. Iya. Mah. Iya Bang. Kita udah lama pengen punya anak laki-laki. Oh pengen punya anak Iya. laki-laki ya. Kalau punya anak laki-laki, pas belojor dilihat, waduh girang banget bapak. Ya doain aja Bang, kali aja nih anak kita laki-laki. Ini kayaknya buntingnya gede jasa ini. Iya. Kayak 7 nih anaknya dalamnya. Kayaknya Bang. Kata dia mau babi 7. Kata dia mau Bang, ya. kayaknya mah di kere ada, di kanan ada ini Bang. Saya kadang-kadang bingung. Saya juga ada Bu, di kere ada, di kanan ada. Ada. Bang, kayaknya di sekarang bikin lama bikin ngap Bang. Waduh. Begini. Emang sih udah bulan ini. Iya, udah bulanan kayaknya mau bangun juga susah Bang. Waduh, ini kayaknya di kere ada anget. Kayaknya udah mau melojorin. Aduh, coba Bu Susi. Saya dengerin Bu sini Bu. Aduh, Susi tuh. Aduh, Susi. Susi, aduh. Susi dulu. Aduh. Lu ke rumah Mbak Dukun dah. Susi, aduh, Bang. Aduh. Dukun. Bang. Iya, Tuan. Tunggu Ibu, saya marahin dukun dulu. Aduh, sabar. Bang, sakit. Sabar, sabar. Oke. Bang, sakit aduh. Waduh, mau lahir kayaknya bingung amat saya. Aduh, Bang, sakit, Bang. Aduh. Bang, sakit Bang perut mas saya Bang. Aduh Bang. Oh, laki gua diinjek-injek orang ini mah. Ya salam. Kenapa pangling ya? Tuh, kecil ya kayak suling ya. Heran, ayo baca ayat kursi dah. Cang, aduh cang. Oh ini mah dukun. Mak. Ya, bini saya mak yang mau lahir mama. Coba nih tolong lihat di dalam nih ya. Coba. Lu jangan tangan lu tolong. Iya. Aduh. Duh, ini anaknya dulu, mau lihat dulu ya. Lihat tuh, ada sitirnya. Lelaki. Ini mah dukun. Iya. Saya idam-idam kan udah lama pengen punya anak laki-laki. Tapi kayaknya masih ada satu lagi. Iya, ada lagi satu lagi. Alhamdulillah saya punya anak laki-laki. Oh, Wah, oh, wah. oh. Madukun, Kenapa? punya anak lagi ada lagi. Ini ada, ini anaknya lu lihat ada dapurnya ya. Waduh. Pak. Dua itu ada. Pak, ini ngomong-ngomong, ini anaknya tompel sebelah. Cewek. Tuh, ini kali lagi ada yang itu tuh ada bulan dimakan gerangga masuk ke kolong kali ya. Iya, Kun, coba saya pegang Bu. Nih. Cang. Kang, Aduh cang, aduh cang. Aduh. Udah biarin itu mah udah pengasih dari Allah mah nggak boleh begitu. Itu lu tetein. Tetein. Tete. Ai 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 ai. Itu teteinnya di bawah. Oh, tetenya saya pindahin ke bawah. Ya, Saya mau berangkat dulu ya. berangkat kemana? Sebelum saya pulang, Ya, Madukun jangan kemana-mana dulu. emak di sini aja. Emang mau kemana itu orang mau dipandiin? Tenang Madukun. Ah. Udah tenang. Mau kemana itu mau dibawa kemana? Tuan, mau dibawa kemana Tuan? Itu Itu cang, mau kemana cang? kemana itu? Tahu, saya juga nggak tahu. Coba kita lihat dulu ya. Kita ini gimana nih anaknya satu lagi? Belum. Belum. Tuan, udah tuan. Ini Iya. sebenarnya Mak, pokoknya ini rahasia kita bertiga nih. Maksudnya bagaimana? Mak, ya Saya paling gak suka ini anak. Lihatnya muka cacat begitu. jangan begitu. Maksud saya nih, anak saya mau buang dulu. Ya astajim. Ya Allah, mau dibuang Dibuang. kemana? Cukup rahasia kita bertiga. Aduh dosa enggak ini kita? Ah, duit sih mau gua. Duitnya. Madukun pegang. Jangan sampai tahu orang. Dosa, saya dosa. Iya. Iya. Iya, Tuan. Tuan saya bilang ini kurang gocap kayaknya nih. Udah, cukup kita rahasia bertiga ya. Hah? Ini Ya udah, nggak apa-apa dah. Duitnya duit beneran ya. Yang ini beneran. Sebelum saya kesini, jangan pulang dulu ya. Jadi ini mau kemana? Udah saya bilang, ini saya mau buang. Saya Ya mau Allah. buang, ya. Mendingan kasih saya aja daripada dibuang. Tuh, Mak. Tuan. Oh, Iya, Cang Dukun. Cang Dukunnya remeh. Udah, ayo, kita kenalin dulu. Ya udah, lo kena pingsan lu. Thank you. hutan. Sudah sampai di sumur tua. Biar bagaimana juga. Maafin Bapak ya, Nek. Iya. Gua nggak suka. Cacat. Waduh, bener itu. Lu kan jangan bilang, Dok. Tenang, tenang. Tekek. Dok. Iya. Tekek. Bilang, Dok. Pokoknya beres. Tekek. Iya. Bayinya kagak ada orang gua buang bayi, Dok. Bener. Madukun. Madukun yang kencengan rada torek emang. Madukun. Dukunnya, udah tua. Agak ini mah udah bongkong semua. Madukun. Waduh, lagi buru-buru ketetek. Udah. Madukun, Anak kemana? sekarang urusan sudah selesai. Selesai bagaimana? Lahir juga pokoknya rahasia, jangan sampai tahu. Lu tolol. Boleh capek-capek bikin. Udah, Udah jadi lu buang. Madukun, saya terima kasih banyak. Udah Madukun kalau mau pulang, pulang aja ya Madukun. Gua disuruh pulang. Ya udah beres kan? Bayar kemana? Udah tadi. Bang, saya lemes bang, habis Lemes. lahiran. Ya namanya habis lahir ya. Bangku, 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 bang. Bangku, tolong bangku, Bang. bangku. Takut ketahuan. Bang, anak saya mana bang? Anak saya mana? Tolong. Mana anak tong? Anak tong? Atang, anak gue cokot tong, gue pengen ngeliat tong. Coba tong, pengen ngeliat anak gue. Ih ganteng ya, itu apaan itu bang? Anak laki-laki. Ganteng jasa bang ya. Bang, Tanya ini. anak kita ganteng jasa, hidungnya kayak abang. Wah, pengen aja, nete Bang. tuh, susuin. Bang, kan tadi perasaan saya lahiran dua dah. Ya satu lagi mana bang? Tong. Satu bu, yang satu hari, yang satu lagi Bang, hari-hari. kayaknya Tadi saya perasaan ngedennya sama dua bang. Itu mah perasaan mama aja dua, satu nih anak kita ini. Iya. Udah rawatin aja. Ih, demi-demi lah. Ini anak satu. Satu bu, satu. Potong banyak. Satu. Bang, anak gua dua bang. Aduh bang, bang saya puyeng bang. Aduh. Pak RT tolong Pak RT. Pak RT tolong, majikan saya meninggal. Biar udah mati ke mukanya masih licin. Waduh, benar. Itu kayaknya masih ada anaknya lagi itu, gede si perutnya itu. Udah dong, jangan ngompor-ngomporin dong, orang punya anak satu masih ada lagi katanya. Ah, Pak RT. Wah, inam. Waduh, benar. Ini mau mati begini banyak utang yayasannya kayaknya. Udah gulingin aja lah. Pak RT, terima kasih Pak RT. Waduh. Halo, Tuan, Ibu udah kembali pulang Tuan. Ini anak bingung ngerawatin ini. Udah saya yang ngerawat ya. Udah. Sekarang kita pandiin dulu ya. Kita pandiin. Ayo. Waduh, anaknya dibanting. Otong sih kenapa ya? Gua suruh ngegendong anak gua, kenapa lu yang minta gendong? Tuan. Wah. Saya ini siapa? Boneka santet. Ih. Masa mau enggaan? Pembantu. Perempuan apa lelaki? Dua alam. Megelin, Mbak. Namanya anak udah pasti ngizinin ya sama orang tua mah. Terbalik, Tuhan ngizinin anaknya. Aduh, kita makan. Terbalik, Tuhan. Gua ini panggil abang sama anak gua. Emang gua tukang pasangan keliling. Saya. Ya ayo, saya ikut ya. Biar ada pengalamannya, Tuhan. Kalau ngajak dia ribet lo. Tuh. Sendiri. Hati-hati ya, Tong ya. Iya, Tuan. Benar. Di luar sono. Benar, Tuan. Iya. Iya, Tuan. Iya. Indit isu karunyung beduk subuh abi. Jatuh tuh. Jatuh tuh. Gua mau ngeliatin Bapak RW aja. Apa dia? No dia udah bayarnya udah beres, tinggal kemari doang. Aduh janda, udah nenek tompel udah 18 tahun ini. 3,5 buat nenek doang bayaran. Kerjaannya belibet. Rajin, deng dong, deng deng. Aduh, minta kain, biar kain Samarinda. Aduh, minta kawin, biar kawin sama duda, biar kawin sama duda, asal bagus hati budinya. Aduh, emak, aduh bapak, aduh aduh. Tolong dongnya kawinin aing. Aduh enyak, aduh bapak, aduh aduh. Keluar jam 3, kalau belum jam 5 jangan budal dulu. Berhentinya jam 5. Gondrau, gondrau, mata lu gondrau. Lu mata gua kecolok gua. Nenek tompel janda punya laki 5 biji, mati melulu. Enggak dia. Mantan noh, tukang suling noh mantan. Waduh. Emang ini sebenarnya abang lagi ngapain? Abang. Tuh, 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 tuh. Apa? Siapa sebenarnya ini? Ah? Siapa? Nama saya. Iya. Nenek Tompel. Nenek Tompel. Udah ngegeletak di koran. Di Nenek Tompel lu perempuan atuh. Atuh habis apa? Cok, madep ke sono. Iya ngebolong ya. Bolong semuanya juga. Keluarnya dari mana kan cuma bolong. Yang bolong mau bunyi. Gila. Aduh, aduh pengen kencing. Aduh, aduh pengen kencing. Aduh, aduh pengen kencing, pengen kencing, pengen kencing. Waduh. Perempuan mah kencing, abis kencing cebok ya. Bodoh amat lah gua apa ya lah. Gue bahasan ntar gua tidur sial. Aduh. Itu banyak bihunnya. Banyak bihunnya. Bihun. No. Waduh. Sore gua melengkung di bawah salon pengen ngeruh. Bapak RW belum nganterin rokok no. Mentahnya ya Pak RW. Oh. Mau. Ada yang nawarin rokok no. Ibu. Oh. Mari. Waduh, benar. Ibu Irsah ntar dia kemari dia. Mari. Oh, aduh, baru teman baru tuh. Waduh. Enak. Nah, gue ditaruh pisau. Manis ya, rokok enak bener itu. Rokok apa itu, Wak? Hei! Hah? Dulu kain kok kedodor. Tuh, waduh, dasar kepedesan mah ada yang ngasih minum. Gue ditarik saus, ya. Enak itu. Enak, Bapak Dodo lagi enak. Iya, minta lagu. Lagu Jali-Jali Kali Jodoh, Samin. Iya, asal nyanyi gosokin. Awas. Ding dong, ding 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 ding. Itu tadi gampang, Samin. Ai warung bingung gedong sawangan. Lah ini Uwa katanya kalau nyanyi Uwa gosokin, itu digosok. Dulu mata gua kelilipan, asal itu digesek-gesekin pasir tokonya enggak ada. Jangan digosokin. Asal nyanyi pukulin. Oh, jadi kalau Uwa nyanyi pukul. Ya, sip. Ai warung bingung gedong sawangan. Oh, waduh, nyanyi Wak. Terus. Ayo. Nyanyi lah udah, katanya kalau gua nyanyi dipukul. Enco. Oh, dan sono. Jali-jali kali jodoh, Bapak Dodo. Dung ding dung ding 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 ding. Nah, garamnya di mana itu garamnya? Ya elah, ini ketawa ini. Aduh, Atuh gua nyanyinya deket sesein. Ada. Woi, kaki gua dibanting bebeneran. Ih, kaki gua lagi sakit. Kaki gua. Waduh, duitnya sampai ambak-ambakan sih itu duit. Kaki gua ketiban gerobak bebeneran. Bukan itu duit siapa itu sampai ambak-ambakan? Dua ulu mata lu, dua ulu. Ini lagi majikan nih. Ayo. Di mana kulon, di mana wetan PRW. Ai, di mana kulon, di mana wetan PRW kubur. Bukan saya digoda setan, digoda Pak RW subur yang kelihatan. Aduh, udah habis. Bakal besok suara gua. Bakal besok di Jatimulya. Aduh. Pak RW subur no kemariin sama Ibu Irsah no. Ini, iya terus. Waduh, cucu lagi nih dangkalan pemalesnya. Hei Samin, mana dia? Cucu gua namanya aku rumah lu Samin. Waduh, aduh. Sakit nggak ada. Gue main tompok, oh ya di. Aduh. Sama Toyot kenapa? Mata lu lah, oh, tukang. Bangunin. Bangunin itu mah gua dibanting-banting sama lu. Sama Toyot mah dibanguninnya kagak mau bangun. Aduh. Ini cucu ini. Iya. Si Surya cucu. Oh. Kenapa bang? Emang namanya Surya? Ah, Surya. Samin. Oh, kirain Surya gitu. Ini ngomongnya becek. Matoyot bawa pesing amat. Ah, ini apa? Udah tua masih aja genit kalau laki. Itu pentila mengsong. Itu cucu emang ngerti pentil. Tahu ke pentil. Ah, atau kalau malam mah mau tidur kita gini-giniin. Oh, diapain? Digitu-gituin. Apa digituin? Dibecek-becek sama lu kata gak, kalau pagi gua bangun sakit kak itu. Habis pentil warna ungu. Gue enakan punya cucu kayak gini, Bang Dodo. Iya. Asal disuruh ngambil kayu nggak mau, dikusuk-kusukin dia sama Toyot. Ini dia cucu ya? Iya. Mbinya siapa mbinya? Mati. Pas dia masih merah mati emaknya. Apa? Apa? Waduh, nangis bakal besok di sana Jatimulya besok bakal besok. Oh, air matanya gak keluar. Males sama Mat Toyot, mainnya gebuk-gebuk. Lah, digebuk-gebuk juga sama pemalas suruh ngambil air kagak mau. Lu ngapain nang ke sono? No, dipanggil. Pada lepet, Bang. Lagian kencingnya sembarangan. Alah, tuh semua kan nenek-nenek mah ya gucrak-gucrak kayak. Ai. Atuh nenek-nenek gak kudu tau malu. Tahu pemalu mah, Bang. Begini. Mat Toyot, Nah, ini ngomong-ngomong kita kagak ngambil kayu Mat Toyot. Bentar sama gua. Ngapiran lu mah. Bukan ngambil kayu, anggon melengkung aja di hutan lu mah. Main gundu. Main gundu sih di hutan. Main gundu mah. Oh, di lapangan di mana? Ah, di lapangan. Suruh sekolah kagak mau, suruh ngaji nggak mau. Bangsa cucu dangkalan. Udahlah, nggak mau nganterin Mat Toyot ngambil kayu. Apaan lu? Ayo, Udah, ayo. Kita ke hutan ayo. Nah. Aduh sayang. Itu si Samin tuh. Anak bayi mah toyot. Mimi cucu. Ai. Ada. Matoyot, matoyot. Coba. Ada suara orok itu coba. Coba lihat matoyot. Tablak, tablak. Tablak, tablak. Nih cucu gue bawa tuh, cucu gue tuh. Biarin gue malah dewekan di rumah lah. Matoyot, matoyot mah udah tua. Buset. Udah tua kan masih doyan makan, sial. Mbong digendong sama nenek bu pesing. Mbong digendong sama nenek bu pesing. Tuh anak kecilnya tahu. Mana Matoyot? Lagi dulu mah kita hutannya hutan belah sono, ini mah di belah mari ada sumur tua tuh. Ada sumur? Iya, itu ada suara orok itu. Di mana? Itu sebelah kidul. Di sumur. Ai. Orok kentutnya kayak mobil truk kayak. Gua jengkol semur ini mah. Coba lihat Matoyot. Yeah. Ambil anak orok, Bang Sajim. Jangan sembarangan kamu ngambil anak tanpa izin saya. Suara ke bapak. Di caweran jangan dikantongin. Ngaji. Di Bang Cenggoh juga. Coba ambil Pak Toyot. Ngantongin duit kegergetan. Kalau bukan orang gua keperengin ya. Coba lihat Matoyot, lihat Matoyot. Perempuan tapi sore mukanya, lu mah cakepan tuh ya. Matoyot. Matoyot. Diam dulu. Kan itu mukanya tompel sebelah Matoyot. Tahu ini. Lu enggak apa-apa lah. Kita pulang aja, kita urus ini Matoyot. Matoyot minta salah. Hah? Minta salah. Iya, ntar di rumah ntar gua kasih 2 truk segala. Ayo Matoyot. Le. Begitu-begitu juga. Manusia, Matoyot. Matoyot kesama itu ada tompelnya. Nenen. Nenen ntar beli susunya ntar. Tetein Matoyot. Udah gak ada airnya, gua mah tolol. Ntar gua beli susu cak bendera. Duitnya dari Pak RW ntar dibagi. Nah, bakal beli susu. Awas, gua mau pandiin. Lu diam di luar. Iya. Gua mau pandiin. Pandiin, Pak Toyot. Toyot. Itu siapa abang? Abang lu. Abang kita. Mbak Toyot. Kenapa? Iya ke bawahnya mah bagus. Mukanya doang. Emang kenapa Mbak Toyot muka saya? Bang. Ini Mbak Toyot ngomong apa? Cakep ini mah, ada abang bercakap. Mbak Toyot, saya mau nanya sama Mbak Toyot. Sebenarnya orang tua saya siapa Mbak Toyot? Kok Mbak Toyot mukanya beda? Sebenarnya siapa Mbak Toyot orang tua saya? Emak saya, bapak saya siapa Mbak Toyot? Tukang keromong. Tukang keromong. Bapaknya. Mbak Toyot. Sebenarnya perut saya lapar, Mbak Toyot. Lapar? Iya. Oh, ada nasi sedikit, nah ayo masuk. Masuk. Tutup dia dulu ke dalam. Kita anterin dia dulu makan. Mau kemana? Udah biarin ntar aja Mbak Toyot lah. Iya. Mbak Toyot. Kenapa saya dilahirin seperti ini, Mbak Toyot? Ya, udah emangnya. Kenapa muka saya cacat, Mbak Toyot? Udah nggak, lah yang penting mah. Kenapa Mbak Toyot saya dilahirin seperti ini, Mbak Toyot? Sebenarnya orang tua saya siapa, Mbak Toyot? Saya pengen tahu orang tua saya, Mbak Toyot. Kenapa saya lahir seperti ini, Bang? Kenapa saya cacat seperti ini, Bang? Kenapa saya tidak sempurna? Bang. Kenapa saya dilahirin seperti ini, Bang? Saya sedih, Mbak Toyot, nggak bisa seperti orang-orang lain, Mbak Toyot. Saya malu, Mbak Toyot. Kenapa saya dilahirin seperti ini? Dunia tidak adil buat saya, Mbak Toyot. lu bangun. Alah, enggak, gua mah enggak malu. Nih, Samin, gua punya duit sedikit biar nyenangin adek lu. Gua bawa ke pasar, kita ke pasar bertiga, ayo. Punya semet mah, ayo bakal belikan asin apa, ayo. Ayo, Ayo, jalan-jalan Mas Toyot. Ayo, ayo, ayo. Udah nggak usah dikunci rumah mah. Pasar masih sepi ini. Biasanya merame pasar. Aduh. Ini di dalam pasar. Iya. Ya, ya. Mau ke pasar. Cari. Mau belanja. Belanja. Hati-hati, Mak. Beli cabe. Pasar mah banyak preman. Ini siapanya Mak ini? Ini cucu yang ini? Sama. Aduh, iya. Satu itu anak muda. Mak, saya juga sebenarnya lagi jalan-jalan, Mak, lagi cari pengalaman. Selama ini saya dari kecil hingga dewasa saya sering di rumah. Tadi saya minta izin sama bapak saya. Saya udah nggak punya ibu, Mak. Nggak punya ibu saya udah meninggal dunia. Semenjak ngelahirin saya dari kecil ditinggal sama mama saya. Ini Mak cuma bertiga doang ke pasar. Iya. Emang orang tuanya pada kemana ini? Abang sama Empo ini? Sama. Pada mati emaknya. Ke pasar. Ngukut cucu dua. Udah pada kerja apa belum emang ini? Apa belum. Tadi ditanya katanya mau ke pasar mau belanja, sekarang mau cari kerjaan. Mama suka bohong nih, udah tua juga. Nenteng-nenteng belanjaan orang. Oh, itu apa namanya? Manggulin ya, dagang asoy. Iya. Aduh, kasihan ini. Berdua, kalau mama bodo amat udah tua. Iya, gini. Saya manggilnya apa kemari ya berdua ya? Abang, empok. Oh, ini abang. Jangan itu kerja keras, kerja kasar. Ada sih. Kebetulan emang bapak saya kurang pegawai. Kalau emang Neng mau sama abang, ikut saya. Oh, nggak apa-apa bang, yang penting halal. Atau mah ntar bagian ini. Apa kek mak? Yang penting mah saya mah tujuannya nih ya. Kalau emang nih emak sama cucu emak punya tujuan baik, dikasih kepercayaan, tolong jaga kepercayaannya. Ya, kalau emang mau, ayo ikut saya ke rumah yuk. Adiknya siapa namanya? Oh iya, saya ngomong-ngomong belum kenal. Ini saya Dedi, kamu siapa namanya? Alna, yang satu lagi? Samin. Samin. Iya. Kali nanti bapak saya buka usaha dagang teh Solo, abang bisa nungguin. Iya. Apa aja itu mah? Apa aja yang penting halal. Kita nggak ngerugiin orang. Emak dagang lepet. Ini. Kalau ada lenong mah dagang lepet. Aduh, dimakanin aja kalau nggak laku. Yang nama nanti di rumah ngebantuin. Kan saya udah nggak punya orang tua perempuan. Ya. Bisa ngurang-ngurangin saya, cuci baju saya, bisa nyiapin pakaian saya. Ya. Ini bener emang niat mau kerja? Iya. Udah, takutnya namanya pasar, takut rawan kejahatan. Ayo kita cepet-cepet temuin orang tua saya, nanti saya kasih tahu. Iya, Dedi, ada Dedi, ya ayo, ayo. Ayo mau jalan saya iring dari belakang, nggak kalau mau jalan. Waduh, kasihan saya nggak punya orang bertiga. Mau nggak mau saya harus kasih kerjaan. Nenek-nenek kayak kambing. Assalamualaikum, Pak. Waduh, kayak bapak saya pulas ini, abang-abang nggak punya bini. Pak, ini pulang, Pak. Bapak, ya, sehat. Alhamdulillah, ini udah pulang dari pasar. Udah, Pak. Apa sih yang lu bawa, Dedi? Unang. Mana sombok lu, Nang? Pak, emang jalannya saya ke pasar, emang saya cari pengalaman, nggak ada yang saya beri. Cuman begini, Pak. Ya kenapa, Ded? Saya di perjalanan di pasar. Ya kenapa? Ketemu sama orang bertiga, Pak. Perempuan dua. Satu laki-laki, Pak. Ketemu sama orang, habis? Prihatin saya, terenyuh hati saya melihat kondisinya. Yang satu perempuan, Pak. Kayaknya sih kalau dilihat mah gelagatnya orang baik, Pak. Coba gue lihat. Cuman mana Bapak, orangnya? Masalah ngeliat mah gampang, Pak. Saya mau jelasin dulu ini. Orang bertiga. Saya jelasin karena gue kan gak tahu. Iya kan, emang saya juga kemarin-kemarin waktu saya ke pasar, saya ngeliat ini orang bertiga. Sering manggulin, kadang dagang asoy di pasar. Nah terus? Kali bapak namanya sekarang kan semenjak bapak ibu pergi kan kurang pegawai. Dia lagi nyari kerjaan pak. Kalau emang ada kerjaan kasih pak, kasihan. Gimana tuan biar ngebantu-bantuin saya di belakang? Bikin gua kaget aja lu. Gua sekarang ini lagi. Sebenarnya ini saya nggak ikhlas nih, keenakan dia nih. Gua lagi kaget-kagetnya nih. Pak. Ya, Dedi. Bapak bener kan emang lagi kurang. Ya emang masalah pegawai sih. Segede ini pak, bapak sendirian, anu cecurut begitu doang kerjaannya. Semenjak ibu lu nggak ada. Iya pak. Gua juga kayak orang kebingungan ini. Nah. Dia mah tahu sendiri kan, nyalain tabunan mulu, banyak main di perumputan mulu. TikTok, Pak, yang begini nih. Cucunya Firaun. Coba mana orangnya? Mak, sini masuk. Bang, kok sini. Masuk, Kak. Tamu. Ini bapak saya. Enggak, bapak saya mau dijinak. Bang, nih. Ini perempuan apa laki-laki nih? Namanya Matoyot mah perempuan. Bang, ini bapak saya, Bang. Oh, iya. Ini bapak saya. Pak. Pak. Dulu. Bapak. Hah? Bapak tadi yang pertama, kedua biasa, ketiga bapak melengos. Soalnya emang ada apa, Pak? Gue ingat kenangan masa lalu ini. Oh, bapak teringat. Maksudnya gimana, Pak? Bulu gua pada bangun nih. Emang lu dapet dari mana itu perempuan? Saya suatu kebetulan Pak. Tadi saya lagi jalan-jalan dari pengalaman ketemu orang ini bertiga di pasar Pak. Namanya Neng Alna, Bang Samin sama Emak Pecek noh. Kecurut. Saya juga nggak tahu nama Matoyot. Det. Ya Pak. Belum banyak bicara Bapak. Kayaknya orang tersebut ini. Emang Bapak udah kenal? Bapak ngeliat dari bawah sampai atas? Enggak. Kan gue udah bilang, gue inget masa lalu ini. Oh, no. Itu mah suatu kebetulan aja kali, Pak. Ini bulu gue pada bangun kayaknya nih. Rasa tek-tekan gue masih ada ini. Ini Bapak merinding beneran, saya juga sama merinding beneran, Pak. Bener ini. Ini bukan bohong-bohongan nih, merinding bener ini. Jelasin, Pak, jangan bikin saya bertanya-tanya, Pak. Udah. Saya merinding lagi nih. Udah, lu suruh berangkat lagi dah. Jangan, lu Pak. Jangan sampai tinggal di sini dah. Kasihan, Pak. Gue perasaan kagak enak ini. Udah tenang. Bapak mah sayang sama saya. Dia menurut kata saya. Udah, engkau mah tenang aja sama abang. Det. Ya, Pak. Gua lagi dak-dik-dak kayak hati gua. Kenapa, Pak? Kenapa orang tersebut lu bawa ke sini? Tuan. Oh no, sebelah mukanya gak kena kekenceng. Det. Iya, Pak. Gua udah gak mau ngeliat lagi orang tersebut tiga. Udah, suruh pergi aja lah. Kalau Bapak ngusir dia berarti Bapak gak sayang sama Dedi, Pak. Dulu, lu belum tahu ceritanya, Det. Nanti kalau orang tersebut udah berangkat dari rumah kita, nanti banyak cerita dari Bapak. Terus orang ini bagaimana, Pak? Lu dapat di mana? Dia kan pasti tahu rumah tangganya. Iya. Udah suruh pulang aja. Saya ngomong pelan-pelan ya, dia nggak kecewa, iya. Sakit hati ya. Waduh, gue lagi dak-dik-dak kayak ngeliat orang mukanya begini, gue ingat. Kemari saya rasa kemanusiaan. Woi, cucu Firaun, sini. Bantuin gue ngerayu. Hah? Suruh pulang biar dia nggak sakit hati. Oh. Bener, Det. Bulu gue pada bangun, Det. Abang, Mpok Matoyot, mohon hampura, maaf ini mah. Kata bapak saya belum waktunya sekarang. Kalau itu mah Mpok sama abang sama Matoyot pulang dulu. Nanti saya panggil, saya paranin ke rumah. Emang rumah Mpok di mana? Iya di Kobel sama saya. Iya Matoyot pulang dulu sama cucunya ya. Katanya nih, kita kalau dia udah mati baru nyari pegawai lagi. Iya. Udah Matoyot pulang dulu ya. Matoyot ada ongkos nggak? Lu punya duit nggak bagi no mah? Dapat pahala lu. Iya. Iya, udah Matoyot ya. Jadi. Iya Pak, udah Pak. Gua udah nggak mau ngeliat lama-lama, udah cepet. Udah, iya. Suruh pulang Abang aja. Pulang ya, hampura ya. Jangan marah ya. Kita kalau bapak saya butuh kerjaan, saya ke rumah. Iya, ntar ketemu di pasar. Begitu caranya. Jangan orang kecewa sakit hati. Saya nurut sama bapak. Udah, Det. Iya, Pak. Gua kalau ngelihat wajah seperti itu, ingat masa lalu. Waduh, di bulu gua pada bangun banget nih, Det. Pak, selama ini kan saya dari kecil hingga dewasa ini saya belum tahu apa yang Bapak rasain, apa yang terjadi dalam keluarga Bapak. Tolong ceritain, jelasin sama anak Bapak. Memang itu rahasia, Gojek. Udah, sampai kapanpun waktunya nanti lu tahu sendiri, Det. Udah, kita istirahat dulu. Ya udah. Karena gue juga mau nemuin teman-teman gue dulu ya. Ya. Lu matangin apa? Gue pengen makan. Ayam dikuningin. Ayo kita makan yuk. Doyan ayam dikuningin. Direndam di kepiting apa di cat? Dikunyitin. Ayo. Aduh, nggak tega saya sebenarnya mah apa pilihan bapak. Orang nggak salah, nggak dosa diusir suruh pulang. Padahal mah tujuan niatnya baik mau cari kerjaan, bisa ngeringanin apa beres-beres di rumah. Lah, kalau begini caranya mah saya susulin lah ini orang bertiga. Nggak tega saya sebagai manusia. Di mana rasa kemanusiaan saya, rasa kasihan saya sama orang itu bertiga. Baik, saya akan susul orang itu bertiga. Gue merasa khawatir ini. Teman-teman gue bel biarin. Ya, halo? Halo? Siapa ya? Wah, apa ini benar Bang Bendot? Nah, ini pabrik korek kuping. Ye, pabrik korek kuping nomornya jelasin nomor Pak Bendot. Salah nomor kali. Halo, halo. Ya, halo. Bang Bendot ini ya? Ini pemadam kebakaran. Ye. Nomor lu banyak amat, Dot. Pemadam kebakaran. Coba 3 kali. Salah lagi ya. Ini Bendot semua. Benar ya. Halo. Ya, halo. Wah, ini rupanya rada kasaran nih. Bendot ya? Ya, ini saya benar Bendot. Siapa ya? Lu kawan apa nih, Marjuki? Lu kan teman gua. Oh, Marjuki. Ada apa kira-kira Marjuki? Dot, ya. Lu cepat atau lambat datang ke rumah gua, Dot. Oh, saya bakal datang. Pasti saya bakal muncul. Lu ajak teman-teman lu ya. Oke. Gua tunggu di rumah. Siap. Yo. Anak-anak, ayo. Assalamualaikum. Bendot ya? Bendot. Sini, Dot. Gua ada kerjaan buat lu, Dot, nih. Ya, kerjaan apa nih, Marjuki? Nih. Lu di jalanan nih. Lu jalan terus, bila mana ada orang bertiga, udah itu, lu bawa pergi jauh. Lu mungkin fotonya belum tahu ya? Gua belum tahu. Ini acaranya apa ini? Judulnya. Judulnya orang dari rumah gua. Ya, gua usir tuh. Agak nyenangin di hati gua. Oh, begitu. Ya. Terus orang bertiga, yang satu anak muda, yang satu lagi nenek-nenek, ya, perempuan tuh yang mukanya cacat. Tengok. Nah, ini fotonya nih. Takut lu salah nangkep, nanti nenek pecel lu tangkep. Tuh, fotonya tuh. Mukanya sebelah hitam. Cakep fotonya ini. Ya, si Bang Bak udah ketahuan muka cemong sebelah cakep. Bang Bak anak mana lo? Ih, udah. Itu mah cokek itu mah anak. Jangan diosol-osolin ke tempat lain, nanti salah tangkap. Udah. Nih, orang tersebut lu bawa fotonya. Bila mana ada yang mukanya geseng sebelah. Ya. Lu jangan matiin. Gua nggak tega juga. Itu kan kalau gua bilang, udah lu usir aja biar jauh. Jangan Jadi gua nggak matiin. Iya. Gua buang aja jauh-jauh. Jauh-jauh. Jangan sampai ada di kampung kita. Udah ntar gua buang ke garapan. Udah. Apa lu mau buang di tempat Mandor Kinon besok? Ah. Bukan. Udah paham lu itu? Udah paham gua. Masalah budget. Udah. Lu minta berapa kalau berhasil, gua kasih. Udah gua buang ke rumah Bapak Odang aja udah. Dah lu jalan, jangan sampai udah takutnya keburu jauh. Halo. Oke. Sama gua ini, gua suruh susul. Sampai ada di rumah tangga gua. Baik. Tidur miring rasa di samping. Kalau gajah mati ada di tanduk kambing. Dibuang aja, jangan dibuang. Dibuang ada, jangan dibuang. Udah menjadi memang tidak. Matoyot gagu. Katanya bisa ngomong Matoyot. Kemana? Ih, ayo pulang yuk. Udah ayo pulang yuk. Ayo Matoyot, ayo. Sini Matoyot, Matoyot. Sini Matoyot. Permisi Bang. Bang, permisi Bang, saya numpang lewat Bang. Saya mau pulang Bang. Matoyot, pan ini orang kumisnya panjang amat Matoyot. Pulang kemana? Ke rumah Bang. Di mana rumah lu? Di sono di sawah. Hah? Di sawah. Terimbang lu pulang, Apiran. Nggak tahu ini mukanya begini semua. Permisi Bang ya, saya mau lewat Bang ya. Tidak bis. Tidak bis. Udah. Ayo. Bawa dia. Bang ada apa Bang? Ayo, bawa. Biar nenek-nenek kalah. Saya ngejar-ngejar emak sama Bang Tamin sama Bu Alna. Bagus ketemu di mari. Dulu saya tanya dulu. Hai. Iya Bang. Siapa lo? Oh, saya Dedi Bang. Oh, Dedi. Betul. Kirain gue tukang remote. Waduh, tukang remote udah gak berlaku sekarang Bang. Bang. Kenapa? Saya mohon maaf, saya hampura sama abang berempat. Ini orang bertiga saya lihat abang seksa, abang lupa ke sono kemari. Emang ada apa bang? Boleh saya tahu bang? Lu jangan mau tahu urusan gua. Memang ini sebenarnya mau gua mau ngapa-ngapain, gua mau buangnya ke sono no. Atuh jangan bang, atuh nenek-nenek nggak berdaya bang, kasihan. Nenek kagak guna dia mah. Jangan, Jualan Bang. gundau. Yayasannya banyak. Justru ini calon pegawai bapak saya bang. Oh, calon pegawai. Baru calon, bukannya jadi pegawai. Lu jangan ganggu gua. Lu minggat. Kenapa? Udah wajar saya ganggu abang punya perbuatan. Orang saya kenal ataupun tidak. Tapi kalau orang teraniaya tersiksa, saya nggak bisa bang diem. Biar abang tahu bang. Hei Tong. Saya bang. Ucapan lu nggak sekepel sama lu punya baju. Boleh abang pandang saya kecil, bukan boleh ngerapin gede, bukan boleh nambahin bang. Oh. Ini tempat umum bang, tempat keramaian. Udah wajar siapapun bisa lewat. Oh. Tapi abang nggak punya hak, abang seksa orang ini. Hei, lu jangan ceramah di depan gua. Nih hari kalau nggak pulang gua mampusin sama gua. Bang, kenapa? Saya nggak bakal pulang kalau ini orang bertiga kalau abang lepas. Oh, bertahan lo. Jelas saya bertahan bang, terserah bang. John, ini lu kenapa John? Ini musuhnya ke sana, kenapa lu pukulin waduh pimpinan? Ada putih-putih. Oh no, anak muda yang bajunya putih. Ya. Kenapa lu mukulnya pimpinan? Makanya bang, waktu lahir mata abang dikasih kembang teleng. Waduh. Tahu nggak kembang teleng? Di mari namanya apaan? Rasanya sama sih di mana-mana juga. Hai. Udah bang, saya nggak mau punya masalah sama abang. Itu lu ilmu apa lu dong? Begitu mukul, kucuk, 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 kucuk. Waduh, ilmu apa ya? Ini cerita begini gua gak bisa pulang ini kalau masih ada. Bingung ini mah. Asal mukul, kucuk, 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 kucuk. Kakinya kenapa kaki itu? Rong. Ini tadi lu siapa tadi lu? Begitu lu pukul, kucuk, kucuk, kucuk. Apa itu ya? Ini gua rasa lu rong lu, sesajen mana lu makan lu? Hei, anak muda! Ini anak ilmu setan, jangan-jangan anak nih. Biasa bang. Hei. Ini anak bergurunya di kebon. Abis saya mau orang menerbang kalau abang salah berempat. Ini anak abis berak kecebok nih anak nih. Deh, kata dia apaan kali. Lah itu lu diintilin sama mandi, kucuk kucuk kucuk. Wah, gua ngeri jadinya. Bang, biar ini. tahu kenapa? Bang, saya dari kecil bang ditinggal sama orang tua perempuan saya bang. Oh, nggak peduli gua. Terserah, bang. Hei. Bang, punya ilmu apa ya? Perasaan kayak yang megang gua. Tangannya nyep. Apaan? Mau mandi? Ih, Bang, bang. Jangan dilawan, Bang. Ini anak Mamadi, ini anak nih. Bang, saya katakan Bang, saya nggak mau punya masalah sama abang berempat. Mendingan abang pulang. Taruh. Jangan-jangan nih ada nenek-nenek nih. Nenek-nenek peot. Udah Bang, pulang. Bang. Ini orang saya mau ajak Bang. Udah, daripada abang punya masalah, abang sayang nggak sama anak bini abang. Udah pikir-pikir, Bang. Ini anak setan ini anak. Iya, anak setan. Dia benar benar anak setan. Abang berani sama setan? Saya mambung. Atau setan takut setan, repot. Ye, pantang Bang saya buat pulang. Udah, Matoyot yang sabar. Itu orang berempat lama-lama gak bakalan mati. Lama-lama bakalan mati. Emak duluan dia depanan. Udah, emak tenang aja. Yang penting jiwa emak selamat, saya juga selamat. Ya, benar ya. Ini bagus juga. Iya, ini saya jauh ngejar dari rumah, Mak. Emak jalannya udah kayak bebek kuluk. Tadi sama abang perasaan ini nggak aneh nggak? Dulu dengerin dulu. Kita jangan lama-lama di mari. Saya juga sebenarnya merinding bulu saya. Pulang ke rumah saya yuk. Udah ikut ke rumah saya. Yuk, yang tadi rumah yang tadi ya. Dedi. Udah duluan. Dedi. Sana manggil-manggil tapi orang nggak kelihatan ini. Sebenarnya itu bukan siapa-siapa lu, Dedi. Maksudnya? Sebenarnya itu saudara kandung lu, Dedi. Saudara kandung saya, adik saya dong. Iya, Dedi. Oh. Sekilas mah, perasaan perawakannya kayak ibu saya itu. Saya nggak salah lihat rasanya mah. Udah saya susul lah. Tadi nenek-nenek. Itu tadi apaan, Mas Toyot? Gimana gua pulang lagi celaka ya. Kenapa, Bang? Tuh si Dedi ngepung lagi tuh. Bukan ngepung, saya juga lari ketakutan. Mak, ya, Mak pulang. Pas ke belakang saya ngedenger bisikan, Mak. Suara ya. Mak. Terus? Saya merinding, Mak, takut. Ngeri. Mak tahu nggak apa yang saya dengar? Ya. Mak, ya. Udah mendingan bicara sama bapak saya biar Mak jangan jasin. Kita pulang yuk. Iya, ayo. Buru. Saya ngejar kencang jasa, ayo pulang, buru. Ayo. pijit. Sebab aye capek bang, sebab aye lagi repot. Sampai nih ke rumah abang. Matoyot, Matoyot. Bang Samin. Ya, Bang. Ini sebenarnya mana? Ya. Kalau boleh saya bertanya sama emak, Ya, emak terus, abang. terus, ya. Emang ini sebenarnya emak sama abang sama cucunya dari mana asal usulnya? Jadi, Ini kalau boleh tahu nih, emang ini cucu kandung. Ya. Asal usulnya dari mana, Mak? Jelasin sama Nih, saya. Mau ceritain ceritanya nih. Mak berdua sama si Samin, cucu Samin. Mak berdua ke Sebenarnya. hutan, emang unggal ari ke hutan Waktu nyari itu kayu. ke hutan. Ya, Terus? nyari kayu. Terus di sumur tua tumben-tumbenan ada oa-oa. Tuh. Anak moa. Iya, Anak boleh moa nemu apa di sumur oaan? tua. Di sumur tua di hutan. Iya, di hutan, terpaksa dibawa pulang sama emak. Tuh, ayo dipandiin lama-lama gede tuh. Nah. Nih, namanya dinamain aja udah si Alna gitu. Ini Boleh nih, mungut di sumur tua. Yang menjadi pikiran saya selama ini, bapak saya nggak pernah mau cerita ada yang dipendam apa yang Ya. dulu pernah terjadi dalam waktu lalu, waktu Ya. saya kecil. Ya. Terus setelah tadi emak pulang dari pasar sama saya, emak jalan duluan, Ya. saya ngedengar suara. Tuh. Cuman emak belum patut, nanti mungkin saya curhat sama bapak saya, biar bapak saya nanti ngejelasin apa adanya. Iya, emak minggir Udah, sana. Abang Samin sama Neng Alna nunggu di depan biar saya nemuin bapak. Assalamualaikum Pak. Kenapa Pak? Kok jalannya pincang? Tadi saya berangkat nggak kenapa-napa Pak. Asam urat kali Pak, bapaknya mandi malam sih. Pak, bangun. Emang bapak nggak bisa berdiri? Bapak mau udah beberapa hari sakit-sakitan di kaki, lagi sakit banget. Kaki bapak kelar ini. Lah terus lu gimana ini? Kabar lu ya? Maafin Dedi Pak. Ya coba lu cerita. Dedi tadi berangkat ngejar orang itu bertiga Pak. Iya. Kalau nggak ada Dedi, nggak tahu apa yang telah terjadi. Dia digangguin Pak sama orang berempat Pak, jago-jago. Itu yang tadi Yang bertiga. baju hitam. Iya. Pokoknya jelek-jelek. Saya belain Pak, akhirnya dia pergi. Habis lu udah bawa ke sini lagi tuh. Iya, cuman Nenek tuh. ada hal yang ganjil sama aneh Pak. Pas saya berantem ngebelain itu orang bertiga, mungkin saya ada di pihak yang benar kali Pak ya. Ya kalau pihak yang benar biasa nongol lagi. Coba jelasin. Iya. Kata orang itu berempat, ketika saya ngadu, katanya ada yang ngegangguin Pak, perempuan pakai baju putih Pak. Waduh, jangan-jangan nih. Karena tadi juga bulu gua pada bangun, Dedi. Saya ngadu sampai orang berempat Pak, dari pertama sampai berempat Pak. Coba. Terus yang terakhir, Iya. kabur tuh, mungkin dia mah ketuanya kali tuh ya. Tangannya Coba. botak. Waduh. Waduh, itu Terus dia pakai mah rambut palsu, jelek. itu mah si itu siapa? Dulunya mah dia dagang ikan, dia di Raulumpang Pak. Waduh si jangan-jangan si Bendot kali ya. Udah tua juga nggak tahu diri Pak, dia masih ngegangguin orang mulu di jalanan Pak. Kali lu ada cerita-cerita lain kali. Nah, terus Iya. kaburlah tuh Pak orang berempat. Takut. Takut. Nah, terus? Akhirnya saya mah kan niatnya mah nolongin sama orang bertiga nenek-nenek sama cucunya ya Pak. Iya, betul. Nah, setelah orang itu berempat kabur, saya ngedengar suara Pak. Iya. Suaranya perempuan. Katanya itu yang perempuan saudara kandung lu. Waduh. Dari Udah gitu, habis cerita dia lewat Pak. Aduh, itu perasaan. Saya pernah ketemu itu perempuan dalam mimpi Pak. Walaupun saya dari kecil ditinggal. Gua juga ngelihat tampang rupanya. Itu perempuan dari mana? Terus nenek-nenek juga dapatnya dari mana itu? Coba lu suruh masuk dah yang tadi lu bawa. Pengen ngejelasin coba. Takutnya takut salah orang. Kaki sakit lagi nih Dedi. Iya. Ya. Coba Pak Imana, Bapak Juragan. Pak, yang tadi mau cerita sama saya. Ya. Coba Nek. Ini, Mak. Dulu Pak. Iya. Coba Dedi lu ceritain. Sebenarnya apa sih Pak? Itu dia, Di. Bapak minta maaf sebelumnya, Dedi. Memang dulu Bapak pengen punya anak laki-laki, tiba-tiba lahir lu. Bapak seneng, nggak taunya tuh ada lagi di dalam perut tuh satu kembar. Oh, saya Nah. saudara kembar, Pak. Ada saudara kembar. Perempuan. Apa Nah, ini laki-laki? perempuan. Semohonnya maaf nih, iya. Ah, itu wajahnya cacat. Pas begitu cacat, itu Bapak buang di sumur tua, Det. Ya, nih begini benar itu benar. Iya. Benar kata Oh, nenek juga tadi Dedi. saya begitu, Mas Toyo. Saya ceritanya Oh, nenek ketemunya di sumur tua. begitu saya nyampe ada sumur tua, biasanya nggak ada apa-apa. Lantas ada suara orok. Mau nggak mau saya pungut tuh di sumur tua. Iya, Di. Sebelumnya maafin Bapak, Dedi. Nih. Nah, itu wajahnya nggak sih? Itu saudara lu, Di. Ini saudara kandung Iya. saya. Ada saya. Bapak minta maaf, Boleh Di. ambil sumur tua. Kenapa nggak bilang-bilang, Pak? Ini saudara kandung saya, Pak. Ya. Satu bapak sama saya. Maafin Bapak, Neng. Ini bapak. Neng, maafin Bapak, Neng, yang udah salah ngebuang kamu, Neng. Abang nggak sangka. Yang udah pernah terjadi, biarlah terjadi. Maafin Bapak. Biar bagaimanapun ini tidak Bapak kita. Bapak minta maaf, Neng. Kita saudara kandung. Satu bapak satu ibu. Pak Al, udah mungkin ini menjadi suratan takdir pertemuan kita bahwa seperti ini. Cuman pesan abang, sejahat seburuk apapun orang tua kita itu tetap orang tua kita, nggak ada bekas. Iya benar Dedi, Begitu, Maya. benar Dedi, benar. Udah. Ah, benar. Sekarang mungkin Tuhan masih kasihan sama kita, kita dipertemukan. Iya. Tapi iya. Ah, ah. sekarang udah waktunya kita ngirim doa ibu Iya. buat ibu yang sudah mendahului kita. Ah, Ya, ah, benar. udah maafin bapak, bapak juga minta maaf sama kita, sama-sama salah. Karena hakikatnya manusia itu nggak luput dari salah, lupa dan hilap. Ya. Ayo kita istirahat di dalam, Pak. Demikian tadi cerita sumur tua di hutan rimba. Selamat. Kami undur diri dari Nia Putri Betawi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita bertemu lagi. Kalau ada umur yang panjang boleh kita bertemu lagi. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.